Państwa, pani Katarzyna Szczerbińska-Tercja, kierowniczka Muzeum Przemysłu i Kolejnictwa na Śląsku w Jaworzynie Śląskiej. Pani Kasiu, który to pani Mikołaj? Tak, to już jest po raz 7, zrobiliśmy 300. Który? 7! Czy państwo słyszeli 7 Mikołaj? I co roku przynajmniej 300 paczek, to jest ponad 2000 paczek. Kiedyś mieliśmy rekord nawet 800 paczek. 800 paczek, nie ma tyle dzieci w powiecie. Jest, owszem. Dobra, i jaki jest plan działania? Plan działania jest taki, że wyjeżdżamy teraz na stację w Jaworzynie po to, aby rozdać dzieciom z gminy Jaworzyna Śląska paczki, a potem jedziemy do Świdnicy na Nowy Dworzec. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh.